Alfred de Musset a écrit une belle ballade à la Lune. Le satellite naturel de la Terre fait-il encore rêver? Les visites de terriens depuis le 20 juillet 1969 ont anéanti toute part de mystère. Avant cette date, pour notre génération, le chemin de l'école était propice au débat sur cet astre, dont les ombres représentent une vieille dame portant un fagot sur son épaule. Certes, il faut un peu d'imagination. Le soir de pleine lune suscitait des interrogations et pouvait même nous inquiéter par son côté énigmatique. Les divers proverbes, dictons, expressions tels que « s'il le faut, j'irai te décrocher la lune »,« je t'offrirai la lune » ou encore « et pourquoi pas la lune ?» et aussi la remontrance des enseignants secouant verbalement un élève en lui criant « vous êtes dans la lune » laissait bien penser à quelque chose d'inaccessible que le programme Apollo a définitivement gommé. D'Alfred de Musset, Ballade à la Lune. C'était dans la nuit brune, sur le clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Lune, quel esprit sombre promène au bout d'un fil dans l'ombre ta face et ton profil? Es-tu l'œil du ciel borgne? Quel chérubin cafard nous lorgne sous ton masque blafard? N'es-tu rien qu'une boule, qu'un grand faucheux bien gras qui roule sans pattes et sans bras? Es-tu, je t'en soupçonne, le vieux cadran de fer qui sonne l'heure aux damnés d'enfer? Sur ton front qui voyage, ce soir ont-ils compté quel âge a leur éternité? Est-ce un ver qui te ronge quand ton disque noirci s'allonge en croissant rétréci? Qui t'avait éborgné l'autre nuit? T'étais-tu cogné à quelque arbre pointu? Car tu vins, pâle et morne, coller sur mes carreaux ta corne à travers les barreaux. Va, lune moribonde, le beau corps de Phébé, la blonde, dans la mer est tombé. Tu n'en es que la face, et déjà tout ridé, s'efface ton front dépossédé. Rends-nous la chasseresse, blanche au sein virginal, qui presse quelques serres matinales. Oh, sous le vert platane, sous les frais coudriers, Diane et ses grands lévriers. Le chevreau noir qui doute, pendu sur un rocher, l'écoute s'approcher. Et, suivant leur curé, par les veaux, par les blés, les prés, ces chiens s'en sont allés. Oh, le soir, dans la brise, Phébé, sœur d'Apollo, surprise, à l'ombre un pied dans l'eau. Phébé qui, la nuit close, aux lèvres d'un berger, se pose comme un oiseau léger. Lune, en notre mémoire, de tels amours, l'histoire t'embellira toujours. Et toujours rajeuni, tu seras du passant béni, pleine lune ou croissant. T'aimeras le vieux pâtre, seul tandis qu'à ton front d'albâtre ses dogues aboieront. T'aimeras le pilote dans son grand bâtiment qui flotte sous le clair firmament. Et la fillette preste qui passe le buisson, pied leste, en chantant sa chanson. Comme un ours à la chaîne, toujours sous tes yeux bleus se traîne l'océan montueux. Et qu'il vente ou qu'il neige, moi-même chaque soir, que fais-je, venant ici m'asseoir? Je viens voir à la brune, sur le clocher jauni, la lune comme un point sur un i. Peut-être quand déchante quelque pauvre Marie, méchante, de loin tu lui souris. Dans sa douleur amère, quand au gendre béni, la mère livre la clé du nid. Le pied dans sa pantoufle, voilà l'époux tout près qui souffle le bougeoir indiscret. Ô pudique hyménée, la Vierge qui se croit menée, grelotte en son lit froid. Mais monsieur tout en flamme commence à rudoyer madame qui commence à crier. Ouf, dit-il, je travaille, ma bonne, et ne fais rien qui vaille, tu ne te tiens pas bien.
Et vite il se dépêche, mais quel démon caché l'empêche de commettre un péché? Ah, dit-il, prenons garde, quel témoin curieux regarde avec ses deux grands yeux. Et c'est dans la nuit brune, sur un clocher jauni, la lune comme un point sur un i.